Adi na naman kami yana hit amon huron. Mag-aayad kami hin mayagpayag para may-ada namon sirungan kon makadi kami. Maglilimpyo kami dinhi kay para may-ada nam taramnan. Yana kay maggihok-gihok kita. Pero tanggalan ta tini nga mga kabanwaan. Hagtaas ni dinhi an banwa han una, ginhadsan la. Tapos yana kay ginhadsan naman, maggiho liwat kita. Ngan samtang kita naggigiho, an aton liwat mister, amo nag-ayad han aton mayagpayag. Tikawan na hiya. Kahuman hiton hit aton paggiho-giho, siyempre, magtanom-tanom kita diretso. Kay para samtang naggiginiho kita, may-ada liwat nagpapanubo-tubo na nga mga taramnon. Tanom kita yana dida hin okra. Aton gingamit dida nga buruho, kuan la ini hin kahoy nga tinais. Amo na iton. Tapos nagpinamunloton pa hit iton nga mga kanan kugon-kugon kay madagmit tumubo. Magawas ini yana, pasigo na ha ila hira pagtubo kon hain it haon ha ira pagdako. Kahuman han pira ka adlaw, adi na hira, nagtikang na hira panubo. Pasigo na ha ila hira han kugon. Damo na. Dagko pa an tubo han banwa kaysa han akon tanom na okra. Kay kon umabot kamo hinin dinhi, salamat han iyo pagkita han akon video na hinuron.